Cancho, la edad entre ceja y ceja, cancho. Te he matado ya 6, 7, te he matado ya. Hay que tener cuidado. Porque la testa de las vacas y de los toros es muy dura. No, Ahora te digo yo el calibre que es. no dispare, ¿no? Claro. Una polla, un 22. Eso es uno bueno. Eso es un 270 minutos. Créeme que yo voy de Montería. Y eso es un 270 minutos. Eso es potente. Piso de San Juan para